Первые шаги в науку делают юные экологи, слушатели Международной летней школы, которая открылась в Хакасском техническом институте. Это совместный проект ХТИ и благотворительного фонда «Возрождение природы». Участниками стали воспитанники детских домов из Саяногорска и Шушенского. Под руководством опытных наставников они не только получают теоретические знания о проблемах окружающей среды и способах их решения, но и участвуют в мастер-классах, играх, ездят на экскурсии. Кстати, занимаются с детьми в том числе учёные из Казахстана, Индии и США. Летняя школа «Экология. Шаг в будущее» продлится неделю. По завершении каждый из 14 участников должен будет написать эссе по теме «Экология — это мой мир». Очень нравится, много интересных лекций, рассказывают об экологии. Делаем поделки на природе, в классе. Мы рисовали, получается, сады мечты, животных. Экосистему? Да, экосистему. Понравилось? Очень понравилось.